Kũvalana kwa ũnyanya katĩ wa itui inya ila syaseũvĩtye ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA kwĩvingũa yanya kwa itui itatũ ila nĩ Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya kũseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance nzekeyonĩ sya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Kwavingũie yanya ĩngĩ kwa ndongoi ya ODM Raila Odinga kwĩvanga ĩngĩ kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda ya katano. Vala ona ĩtina wa mĩlengo ĩlĩ ya kĩũteti kũseũvw'a kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya NASA, monany'o ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩsa kũthũkũma vamwe ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mambĩĩsye kwĩyumĩlya. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana all those 10 years ya kung'ang'ana bila kuogopa. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja. Monany'o na ala makwatie ũkũno kumana na mawalĩku manene angĩ kwambĩĩsya ũkũsĩwa katĩ wa ndongoi sya mĩlengo ĩlĩ ya kĩũteti kumana na kĩla kyawetekanie ta kũema kũaanwa kwa nzĩa ya aki kwa mbesa ila syanengetwe syama kĩvathũkany'o ila syaseũvĩtye ngwatanĩo ya NASA. Mwĩkanĩsyo wa ndeto ũikũsĩwa, Kalonzo aiya kĩthito kana ndakakwata Odinga mbau ĩngĩ masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. I cannot see, and I made it clear, I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Mbona wanaanza kutetemeka? Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Should our party leader ever make the decision to support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the presidency, we respectively assure our party leader of two very painful outcomes. One, he will walk that journey alone. And two, the Kamba Nation and the millions of his supporters across the country will never forgive him. Raila Odinga, na ũla wakethanĩtye na President Kenyatta nthĩnĩ wa kĩla kyeetĩtwe handshake, ayendeesya savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ kwa kũseũvya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, vala Odinga aikwatwa mbau nĩ mbaĩ yake ya kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza, o ĩngĩ wamwĩkwatĩtye President Kenyatta kũmũkwatĩa nzeve ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Odinga aitiwa kũthũa mũtwe ũndũ wa kũkwata kula sya ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua wa Kenya, vamwe na ila sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba kumana na atongoi mayo kwĩtha me ngwatanĩonĩ ya OKA. Vala Kalonzo ailea kwa ĩvinda ya mũongo kũkwata mbau Odinga kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩsyo, Odinga wambĩĩsye kũtũmĩa magavana atatũ ma Ũkambanĩ kusũsya kyondo kyake kya kula sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Kalonzo o ĩngĩ aikwata ĩvinda yũmũ ngwatanĩonĩ ya OKA ĩtina wa kũthama kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, na ala maseũvisye ngwatanĩo ya kĩũteti na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, vala ona ũu wĩ o vo Kalonzo athingilile ethi mbaka ĩlevenĩ masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. The time is now. This is the time. I'll speak this in English. I am running for President of the Republic of Kenya. Ĩtambyanĩ ya mĩtũkĩ ya Gavana Kibwana, Gavana Ngilu na Gavana Mutua ya kũthiũũka Ũkambanĩ maikũnĩa maleve Azimio la Umoja, ĩyoneka kũsukumĩa Kalonzo kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Raila Odinga. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alienda pale akasema apewe 5 billion, alafu akarudisha akasema ati 3 billion, ati ndio ingie Azimio apeleke kabila la Wakamba, kwa sababu yeye anasema akisema Mukamba atulume nthĩ, etuluma nthĩ atokũlya kũlya. Na mbesa isu ũkũnewa 3 billion, ti ati nũkũmwetee kĩla nyũmba ĩkwate silingi 3,000. Huko mbele tuko na viongozi wawili, mbalasi zile sasa zimeshika. On your marks, get set. Sasa kuko na ingine inangoja tu, inasema, "Kujeni munifuate au munifute." Sasa niulize, tutafuta au tutaenda na zile inaenda? Anyanya ma vakuvĩ ma Kalonzo mayĩtũngĩthya kwa mũuto. If you want Kalonzo to be in Azimio, why would you insult him? We want Dr. Stephen Kalonzo Musyoka respected. Ithyĩ nĩtũũlika Azimio kya lasima. Hatutaingia na fujo. Kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Mũtwĩtye. Na mwambie Raila Amolo Odinga akuje aitishe Wakamba kura. Aache kuwatuma nyinyi. Mnatutukana. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩtũmĩa mũsũngĩlano ũũ wa ndeto kwenda Kalonzo alike ngwatanĩonĩ yoo, o na ĩtina wa kwĩtha alile kũthũkũma na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kuma tenenĩ. Mimi nawaambia ndugu zangu, huo mzigo ni mzito, haubebeki. Sasa mimi naomba tu ndugu yangu, yule mkubwa, ndugu yetu mkubwa, Stephen Kalonzo, ndugu mzee wetu, hawa jamaa ukiona wanataka warudishe, ubebe ule mzigo tena. Jameni, utabeba mara ngapi? Ningependa kuuliza Kalonzo Musyoka, kwa sababu anaona where the numbers are. The numbers are with Doctor William Samoei Ruto. Sisi Wakamba hatutaki kuanguka tena. Akiendelea huko kwa Azimio, kwenda kwa Raila, ataenda peke yake, hataenda na Wakamba. Ngwatanĩo ya One Kenya Alliance ungu wa Kalonzo mũthyanĩ yoneka kwĩtĩkĩla pressure ĩla ĩnanengetwe vala mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ ĩnawetie ta yĩyũmbanĩtye kũthũkũma na ngwatanĩo ya Azimio la Umoja ungu wa ngwatanĩo ĩmwe kwa ĩsyĩtwa ya Azimio One Kenya Alliance. It even took us time to even to accept the name Azimio One Kenya Alliance. But we have to give and take. And I know that my friends here, like Governor Kingi, had some predisposition before he came, and so had Wamunyinyi. Relax. Relax. We are guided only by what is important for this nation. We cannot afford to lose this election. We can't. Vala President Kenyatta na ũla nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa amemba ma kyama kyake kya Jubilee ũnathokisye atongoi ma mĩlengo ĩlĩ aitongoesya ũneenany'a katĩ wa mũlengo wa OKA na Azimio la Umoja vala kyama kyake kya Jubilee kĩkwinĩla mwalĩ. Mũkĩlya wa kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũkwĩkwatĩwa kũwetwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya syumwa ilĩ syũkĩte. Vala wĩtĩkĩlano wa kũthũkũma ĩmwe kwa ngwatanĩo ya OKA na ĩla Azimio la Umoja ũyĩkwatĩwa kwĩkĩwa saii mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, Kalonzo kwoneka ateyũmbanĩtye kũkwata mbau Odinga, ĩndĩ we akwatwe mbau. Ĩkũlyo yĩtiala Azimio yĩete ũũ kũthima na vinya na William Ruto wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. As OKA, we've offered a candidate, and the ODM have offered us a candidate. The due process will be followed, and finally, we will all be behind one candidate. We now have to build honor and dignity as we move forward. But I give you my promise and that of OKA that we are together on this journey. But we will negotiate structured dialogue, honest conversation, correcting even historical imbalances, because building a coalition is not easy anywhere. Mimi nina furaha, tunarudi pamoja, tutatembea pamoja. Mimi nina hakika tukisimama pamoja, hakuna chochote ambaye inaweza kushinda sisi. Ndilivotie ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge.